Karbiang long arlo break jam hawar langroi langjeng along Forest Department atum kepang dagaron alam thiaphan panungkuk si JCB excavator water pump set lapen kaprek machinery aja kongpen sangti kephur pahuru na jo sangti kivir de ji angring thepik tanglo lapen langroi alang kache hopen chenglok langke kreng ji angring thepik tanglo Lason si kedamtang aruni phai krepli arnikang sam manjadung kido SMSA sai hemalong bukulia Sen Maholder Welfare Society jilangso Sen Maholder Association lapen Sen Maholder and Supplier Association songthom chingrum petsi machine pen sangti kephur ke khang lapen ke pangton jia phan chekroisi manually pensi sangti kephur ke thabasai klemnun bonta Kedamtang aruni phai inkoira ke thomarni Langmili sabbid angkang along non puta machine pen sangti kephur ington telang pu news channel along keklang tu hamki manghumeme athe Langmili angkang nohok ta machine pen sangti kephur theglongli lasi bangso alam keklangke ahok alam kali pusi Maholder Leon Engleng lapen SMSA dunmaipu harsing hansetum ahin pen piniaruni phai inkoira pli arni lamthi paklarpo Itu keklang pu alam bangke non nali tumpen ta julong lo lage kali nil tum ke harake department pe si instruction do machine ban thablong le posin tum ke hala su pen si also instruction na teng ben si hadak abit officer in charge hai dera sangho alang litari tu fan notice sang pilo machine ban thabri posin tum ke machine ban mage thapsi thapte det lo ta nil tum ke chinia teng ke manual ben mage thablo mane belcha pen angpar ke ofom ta ke isubom ofom da bonbe si manual pen puro te laga dampo sani tunge machine pu pen pine pu bang use News report Karbiang Long Live